Kirik on alati olnud vaeste ja koormatute poolel ja seisnud hea nende õiguste eest. Siis pole ka midagi imestada, et on ka Eesti Evangeelne Luterlik Kirik osalenud riigihankes raske ja sügava puudega lapsi kasvatavatele peredele teenuste osutamiseks ning ka edukalt. Selle hanke raames pakume tugiisikuteenust, pakume lapsehoiuteenust, transporditeenust ning oleme toetanud ka tegevuse käivitamist töökeskuses Rakveres ja tugiisikute koolitamist Põlvamaal. Kui Sempre projekti käivitasime, siis küsisime sotsiaaltöötajatelt, et mida oleks vaja peredel maapiirkondades. Kõige rohkem tõid sotsiaalnõunikud välja, et oleks vaja koolitada lapsevanemaid. Aga tore, tegime koolituse. Ja 2016. aasta lõpul koolitasimegi Põlvas ja Võrumaal lastevanemaid. Küsisime peredelt, aga mis teil siis tegelikult vaja on? Ja pered ütlesid meile, et tegelikult on murekoht erivajadusega lapsed ja see, et neile on väga raske tugiisikuid leida. Täna võime uhkusega öelda, et Sempre on koolitanud selles piirkonnas 50 uut tugiisikut. Lisaks tugiisikutele otsustasid laste vanemad hakata tootma ka stressipallikesi. Nad märkasid, et pehmete pallikeste mudimine mõjub nende lastele rahustavalt ja nad saavad paremini keskenduda õppetegevusele. Mis kasu on stressipallist? Mitmed inimesed ütlevad, et kui nemad seda palli mudivad, siis nad jäävad rahulikumaks. Küsimus, miks? Ma arvan, et siin on praktika kõige parem tõekriteerium. Kuigi sa võib-olla ei oska vastata küsimusele, miks see sind rahustab, aga kui sa tunned, et toimib, siis mudi. Psühholoogi seisukohast võib siin tuua erinevaid seletusi. Kõigepealt, kui meie käsi töötab, siis see tegelikult stimuleerib ka meie aju ja selle kaudu me leiame suurema sisemise tasakaalu. Teiseks te olete märganud seda, et inimesed, kes on närvilised, kes on stressis, kes on rahutud, nemad ei püsi paigal. Tegelevad erinevate asjadega, sügelevad edasi tagasi, näpivad erinevaid asju ja võt nüüd see pall vähendab seda, mida nimetatakse kas tähelepanuhajususeks või ka motoorikahajususeks. Sa teed ühte asja. Ja kolmas ning minu jaoks võib-olla kõige olulisem seletus on selles, et kui me teeme midagi, siis meil tuleb tunne, et me kontrollime olukorda. Ja näiteks depressiooni puhul on asi tõsine, siis inimesed ei tee enam midagi. Nad on lootusetud, elu on hallides ja mustades värvides. Aga stressipall aitab meil tekitada või omada seda tunnet, et midagi meist oleneb. Ja võib-olla veel on kolmas või neljas seletus, aga ma olen seda meel, et kui aitab, siis tuleb mudida. Aga kes teeks stressipallikesi? Lapsevanemad ise ütlesid, et nendel ei ole aega selle jaoks. Aga vastus oli siiski lihtne. Tuleb välja, et Rakvere kolmaine koguduse juures oli grupp erivajadusega noori, kes juba ammu tahtsid koos käia ja käsitööd teha. Rakvere kolmaine koguduses avasime 2017. aasta veebruaris sõbrapäeva paiku ruumid intellektipuudega inimeste töökeskuse tarbeks. Seni tühjana seisnud koguduse pastoraadi keldris renoveerisime 4 ruumi koostöösettevõtluse arendamise sihtasutusega. Tänaseks toimub töökeskus seejärsel moel, et 2 korda nädalas kolmapäeval ja reedel kella 10-4 saavad intellektipuudega inimesed tulla meie ruumidesse. Me pakume neile tööd, päris tööd, mida tegelikult ka on kellelgi vaja ja nemad saavad seda siis teha vastavalt oma võimetele. Meie tegevusjuhendajad toetavad neid, õpetavad neid. Meie praegu siin kõik koos pildime rõõmsasti ja igaüks püüab teha midagi huvitavat. Ja see töö on väga rahustav ja rõõmus selline. Mõnus töö. Kõigile nagu meeldib ja kõigile on ta sobiv.
Minu nimi on Jaanika ja mulle meeldib ka neid palle teha. Rahustavad ja väga hea on neid niimoodi mudida. Mulle meeldib siin käia ja need viltida. Need on päris hea rahustavad asjad. Minu nimi on Imre. Meeldib neid teha ja igasugused asju, millest jõud üle käib. Mina olen Õie ja mina olen siin vabatahtlikuna. Minul meeldib siin käia. Noored on kõik väga sellised teotahtelised. Mul on juhtunud mõned noored, kes ütlevad, nad ei oska, nad ei saa, aga tegema hakkavad, saavad väga hästi hakkama. See, et meie juures teie käite, me oleme tegelikult väga tänulikud, et ise muutuda sellel teel ja näha, milliseks ja kui siiraks ja kui ausaks me võiksime ise muutuda, et mina arvan küll, et see on meie jaoks nagu kõige suurem õppimise koht ja meie tänu on oluliselt suurem, et nad siin käivad. Tänada kõiki kõigepealt noori, et nad siin külas käivad või tähendab siin õppimas käivad ja siis muidugi ka vabatahtlike, kes teevad jube rasket tööd siin, et neid aidata, aga üks tänu on mul veel, et ma tahaksin tänada Sempret, kes on aidanud meile neid pallikesi nagu siis, kuidas siis öelda, materiaalseks muuta, mis on ka meie jaoks jube väga tähtis, et kui me muudku teeksime, meil poleks nagu tulemust ja turgu ja nagu huvi ei oleks nende vastu, et siis kaoks meil see stiimul nagu ära. 29. juulil debuteerisid meie stressipallikesed Vasesepa talulaadal. Seal laadal oli ka Sempre esindatud ja kohalike kirikute koostöös oli kirikulaud. Inimesed tundsid suurt huvi selle laua vastu ja nii mõnigi laps lahkus laadalt koos meie stressipallikesega. Aga meil oli veel neid pallikesi. Nii siis läksime nendega arvamusfestivalile, mis toimus 11 kuni 12 august Paides. Ja sealt tulime juba tühjade kätega tagasi. Kõik stressipallikesed said uude kodusse. Inimestele meeldivad sellised pehmed, armsad pallikesed. Stressipallikesed, see on idee erivajadusega laste vanematelt, seda teostavad intellektipuudega noored ja nendest tulu läheb lastele. Ja see kõik on saanud teoks Sempre toel.